mũika mbee wa 500 kuma kaũntĩnĩ ya Mombasa, Kwale na Kilifi nĩmatũla mũtĩ silikalĩ kwĩsĩla kwĩ minista wa ũthũkũmi Doctor Alfred Mutua kwa kũmakenga kũmamanthĩa mawĩa nthĩ sya Ũalavunĩ. Amũika aa meĩ na woo nĩmaweta kana o na ĩtina wa kumya mathangũ moo kwĩkĩwa interview na kũlasimĩka kwosa loni kũũngamĩa ngalama, vayingwa wĩa maakwata kũvikĩa oyu, o na ĩtina wa kweteela kwa kĩlungu kya myei ĩtatũ. Kavindanĩ kau, minista mũveanĩ ũũ wa ũthũkũmi Doctor Alfred Mutua nĩwaleana na mavoo aa, ayasya katĩ wa amũika 300 nĩmakwatĩte wĩa, angĩ meteelete kũthi mĩtũkĩ. Aiweta kana ala meũlalamĩka nĩmatonya kwĩthĩwa ne ala mavalũkile interviews na kũlea kumya mavalũa ala maĩlĩte ma ũiiti. Amũika aa nĩmakũweta kana ĩtina wa kũkwatanwa na agent ũla waĩlĩte ũmatwaa nthĩ sya Ũalavunĩ kũmamanthĩa wĩa nĩ minista mũveanĩ wa ũthũkũmi Doctor Alfred Mutua, vaiĩ wĩa maavikĩa kũkwata o na ĩtina wa kweteela kwa kĩlungu kya myei ĩtatũ, na ĩla maathĩtwe vala yu maweta kana myei thanthatũ nĩ nzelu o maendee na kũnewa mawatho mataaĩsa kũanĩsw'a. Yes, and we also do not have our traveling passports with us. So our hands are tied. Our hands are tied. We don't have our traveling passports. We don't have our employment opportunities. We keep doing interviews after interviews. Lakini cha kushangaza ni kwamba ukiwapigia simu, wanakwambia wanatengeza attestation, wanatengeza malls, na wanakutengezea visa. Lakini ukiketiketi tena ukiwapigia, wanakwambia usubiri, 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 kuwa na subra. Yaani hawana jibu lolote lile la kutupatia sisi. Nĩmaweta kana yu, o na ĩtina wa kwosa loan nĩ kana kũũngamĩa ngalama yoo, vaiĩ wĩa maavikĩe kũkwata. Kũvikĩĩa yu vala makũweta kana nĩmethĩĩtwe maikengwa na kũtĩsw'a nĩ agent ũla waĩlĩte kũmatwaa nza. Tumejaribu kuwasiliana na hii agency, but we don't get any answer from them. So ni maahadi, maahadi, ahadi, ahadi zisizoisha. So ndo tuka come up with that, tukaenda Youth Fund. Kuna vitu havieleweki, havielezeki, but manake sisi hao maagent hatukuwajua. Kama sio Alfred Mutua, sisi hao maagent tusingewajua. Manake wao ndo walikuja nao, tukaenda Mama Ngina, tukafanya interviews, meaning that in this matter, Alfred Mutua ndo anafaa tusaidie, kwa sababu yeye ndo alihakikisha kama wao wamekuja nao maagents Mombasa. Nĩmakũlya silikalĩ kũlikĩlĩĩla katĩ na kũmaĩvĩa loan ii, na ila makũweta kana nĩmambĩĩsye kũsitilwa kwĩlilikanwa kana namba nene yoo nĩyatiĩte mawĩa ala mathũkũmaa vaa nthĩ ya Kenya meteelete kũthi nza, vala yu ingĩ makũlya mavikĩe kũnewa passport syoo na ila makũweta kana syĩ mokonĩ ma agent ũsu. Hao watu wamekuwa wakituzungusha huku. Mimi mwenyewe I went to Nairobi May, nikaenda nikafanywa interview huko na 15K. Yet wenzangu wakafanywa interview Gulf Mombasa na 1500. So watu ni kaa wanataka, wanatuwastia pesa, wanatuwastia time. Kwa hiyo waregeshe passport zetu na waregeshe na pesa, tuone njia nyingine, kwa sababu hii ni loan ikitoka kwa serikali ili tusaidike vijana. Sasa badala ya kusaidika, twadhalilika. Kavindanĩ kau, minista mũveanĩ wa ũthũkũmi Doctor Alfred Mutua nĩwaleana na kĩsanga kĩĩ, aweta kana katĩ wa amũika 500, 300 nĩmavikĩĩte kũtwawa nthĩ sya nza na nĩmaendee na kũthũkũma kũu, angĩ meteelete kũthi. Aweta kana ala makũmwanangĩa ĩsyĩtwa nĩvatonyeka makethĩwa nĩ ala mataavĩta interview ila syatwaiwa kavindanĩ kala wavingũie ĩseso yĩĩ. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose.